tere tulemast jälgimas seda Tervise ja Heaoluameti internetsaadetist koroonakaitsesüstide kohta . mina olen Marko Lahtimäe , lähtemegi ja meil on siin kohapeal spetsialistid Emma Kajanäri ja peaarst Hanno Noomanek . vastamas vaatajate eelnevalt saadetud küsimustele viipekeele tõlke suhtes vastutavad Andra Aldonen ja Pirve Paag . hiljem see saade tuleb rootsikeelsete tekstidega DHL'i Youtube kanal , kanalil ja dubleerituna inglise , eesti , araabia , vene , soraani ja somaali keelde ja need ka on näha Youtube kanalil , DHL'i Youtube kanalil . me oleme saanud tõesti palju küsimusi , tuhat tükki , suur aitäh aktiivsuse eest kõikidele . me ei ole võimelised kõikidele vastama , aga Emma ja Hanna esitused on niimoodi üles ehitatud et vastatakse võimalikult paljudele . ja siis , kui esituste järel on aega , me vastame üksikutele küsimustele . me saime mitmeid küsimusi , palju küsimusi selle kohta , mis on , puudutavad teie oma isiklikku tervist . sellistele küsimustele kahjuks DHL vastata ei või . selles suhtes me soovime , et pöörduksite teie oma raviarsti ja tervisekesk- , raviarsti või tervisekeskusesse vallad on need , kes vaktsiinide andmist korraldavad . see , kus , millal , mis ealised vaktsiini saavad . tasub näiteks järgi vaadata oma valla internetleheküljel . meeletu tuletusele veel kõikidele , et koroonavaktsiin on kõikidele vabatahtlik , see on tasuta ja kuigi see on vabatahtlik , see tasub ilmtingimata võtta sellepärast , et koroonakaitses süstid on väga tähtis osa koroona viiruse epideemiaga võitlemisel ja aitavad meid oma poole pealt normaalsuse poole minna . ja lisateave on internetilehekülgilt tl . vii koroonarokote ja lähme ise asja juurde , ema ole hea . kõigepealt lühike ülevaate koroona kaitsesüstimiste olukorra kohta Soomes ja natuke ka mujal maailmas e . EU territooriumil on neli erinevat koroonatoodet , millel on müügiluba ja Neist kolm esimest on meil juba kasutusel ja üks ootab veel meie oma juhtnööre . kuidas me tema suhtes võiksime toimida ? Neist kaks ehk BioNTech Pfizer, ja Moderna vaktsiin on neid msnna kaitseained , üpris samasuguseid , neid antakse kaks kogust umbes kaheteistkümne nädala vahega ja nendes on alumise ealise piiri suhtes äh, . vahe äh, AstraZeneca vaktsiin on adenovirus , vektori äh, kaitseaine äh, . siin on samasugune kogus , aga rahvusliku äh, juhtnuri äh, järg , järgselt seda antakse ainult kuuskümmend aastat äh, täitnutele ja sellest vanematele äh, iljas, äh, . see neljas vaktsiin ootab mis ootab veel meie rahvusliku juhtnööri , see on ka adenovirus , vektori kaitseaine . see erineb teistes kaitseainetes selle poolest , et see on ainult ühe koguse vaktsiin . lähematel nädalal otsustatakse , kuidas sellega toimitakse . nüüd , kui puhkused lähevad , lähenevad ja inimesed planeerivad seda , et nad lähevad suvilasse koguste , vahest tuleb küsimus meie soovitus on praegusel hetkel kahe , kaksteist nädalat , aga see on umbes , see ei sõltu ühest päevast . ja kui see jääb hilisemaks , see võetakse võimalikult ruttu . see ei tähenda seda , et uuesti , uuesti peaks alustama , kui kaheteistkümne nädala koha pealt ei ole jõudnud võtta . seda me , mida me nüüd teame optimaalses koguste vahest , et selline pikem vahe on üpris hea selliselt seisukohalt , et missugune see kaitse lõppude lõpuks no, on ? siin on palju numbreid , need ei ole päris täpsed . Neid näidati ka eelmine kord kodanike webinaariumis ja need andavad , annavad mingil määral suunda selle kohta , missugustest kogustest räägitakse . me oleme nüüd teises kvartalis ehk kuu-kahes ja me näeme , et meil on tugev kaitsesüstide määra lisandumine käimas , eriti Faizeri vaktsiini tuleb väga suuri koguseid ja iga nädal tuleb mitmeid sadu tuhandeid koguseid vaktsiine . siin loomulikult meie lõplikud kogus mõjutab see , kuidas me neid vaktsiine kasutame . ma olen pannud praegusel hetkel selle AstraZeneca natuke nagu sulgadesse . selle puhul ealine piir on kuuskümmend viis aastat . meil ei ole praegusel hetkel väga palju selliseid isikuid Soomes , keda selle vaktsiiniga vaktsineerida . meil on maas juba sedavõrd palju vaktsiini , et me võime anda need teised kogused . praegusel hetkel seda juurde ei võeta siin on näha , mismoodi Soomes on vaktsineeritud ja see on niimoodi , et Soomes on vaktsineeritud väga hästi . kõik vaktsiinid , mis maale on tulnud , need ka antakse ja tempo on kiirenenud . siin on näha seda nädalast vaheldust ja siin on näha seda , et ehk see annab mingisugust suunda selle kohta . et meil oleks võimalik veel tempot tõsta et me võiksime olla lähemal nendele tipp-päevadele nagu iga päev , et kui rohkem vaktsiinid tuleb , andjaid on ja need antakse . sellepärast meil ongi siin sellepärast meil ongi äh, siin üpris hea äh, vaktsiini katvus äh, . siin on rohelisega näha need , kes on saanud ühe koguse äh, ja sinisega need , kes on saanud kaks kogus . ja kui me vaatame neid isikuid äh, , kes on vanemad kui kuuskümmend aastat äh, , nendes kõikides vanuserühmades on juba seitsekümmend kuni üheksakümmend äh, protsenti vaktsiini katvus esimese koguse koha pealt ja ka keskealiste koha pealt väga tugevasti see kõver tõuseb . see näeb tõepoolest hea välja . meie eesmärgiks on ja me oleme mõelnud et kõik , kes tahavad ja on vanemad kui kuusteist aastat , nad saaksid vähemalt ühe koguse kõige hiljem kui juulikuus ja praegusel hetkel see näeb välja vägagi võimalikuna , et nende vaktsiinide kogusega ja ka võimalikuna . kui me vaatame Euroopa taset siis me näeme üpris head välja , kui me vaatame esimese koguse koha pealt seda , seda katvust . mida tumedam värv , värv , seda rohkem isikuid on saanud protsentuaalselt esimese koguse . siin kohe päris tumedamina särab , see oleks ehk Ungari , aga muidu me oleme tähtmaa ja see on põhjustatud sellest , mis järgmises slaidis on näha . et meie strateegia on olnud selline , et kogu sallumiste vahe on olnud üpris pikk ja me oleme just tahtnud niimoodi teha , et me võimalikult kiiresti saaksime võimalikult paljudele üks kogus . ja sellepärast me olemegi just EL-i tipus . kui me vaadame, vaatame , vaatame neid teisi koguseid , siis just meie strateegia pärast me oleme järele jäänud aga see on , selle juures on tähtis , kõige tähtsam see , et me saame kõikidele võimalikult hea kaitse sellest ühest kogusest ja siis meil on ja siis meil on turvalisem anda neid teisi koguseid ja kui me vaatame seda Rootsit , see on selgelt madalamal ja profiil on selgelt teistsugune . selles suhtes , kuidas ja missuguseid koguseid on antud . kui me vaatame maailmataseme , siis on neid teatud maid , kus vaktsiini katvus on eriti kõrge . Need on kindlasti paljudele meediast tuttavad , siis meil on palju maid , kus peaaegu ei ole üleüldse alustatud kaitsesüstimistega . kahjuks maailmas see olukord jaguneb üpris ebatasaliselt . Soome vaktsiinikorraldus põhineb meditsiiniliste põhjustele , siin on vaadatud just seda , kelle puhul on risk tõsiselt haigeks jääda , haiglasse sattuda ja juba surra ja selles järjekorras on vaktsineeritud . selles lisaks on ähm, ähm, silmas peetud tervishoiu kandevõimed , sellepärast et sellelgi on oma osa . kui tervishoiul ei ole kandev , kandevõimet , siis ka koroonasurmade arv äh, tuleb äh, , arv lisandub . ja selle põhjal see järjekord on tehtud , mis katab äh, kõik tahtjad äh, , kõige vanemast kuni kuueteistkümnenda eluaastani äh, . meil on hea tempo ja vaktsineerime neid riskirühmade järel tulivaid . loomulikult eri taktis , eri vallas , aga siingi on selline natukene vahelduvus . see võib muutuda , üks võib olla ees ja siis ühtäkki ja teine , et see olukord läheb nagu pöördena edasi . see vaktsiini tootevalik on see , millest palju on räägitakse see on põhjustatud sellest kuuekümne viie eluaasta piirist , mis on antud AstraZeneca vaktsiinile . ma käin läbi selle praeguse olukorra . seegi on selline , et see elab sedamööda , mida me õpime . vajaduse korral me võime seda muuta , aga praegusel hetkel me räägime noorematest kui kuuekümne viie aastased . kui me alustame uue vaktsiinisarjaga , me alustame selle MLA vaktsiiniga , sellepärast et me oleme tõendanud , et AstraZeneca kasutamise puhul , eriti noortel , esineb haruldane , aga väga tõsine kahjustus meil on isikud , kes on saanud esimese kooskoguse sa AstraZeneca vaktsiini , enne kui pandi tähele , et selline haruldane kahjustus on olemas . Neile , nende puhul on nüüd otsustatud , et neile antakse teist , teistsugune vaktsiin , kasutatakse teist tootjat . see ei ole meie esmane valik . üldiselt me ilmsasti kasutame sama vaktsiini tootjat aga sellises olukorras , kui me ei ole kindlad , et see vaktsiin on turva , turvaline kuuekümne viie aastaste puhul , nii me tunneme , et see on kõige parem variant . ja praegusel hetkel on niimoodi , et noorem kui kuuekümne viie aastane ei või saada AstraZeneca vaktsiini , kuigi ta seda tahaks . Nendel , kes on juba kuuekümne viie aastased ja vanematele , nende puhul võime kasutada kõiki neid vaktsiine , ja uute vaktsiinisarjade suhtes on otsustatud , et isik võib ise otsustada , missuguse vaktsiini ta tahab . kuid , kui tegemist on teise vaktsiini kogusega , siis me soovitame väga tungivalt , et kasutatakse sama vaktsiini kui esimese esimene kord , sellepärast et see on see uuritud ja teatakse kõige paremini seda viisi , kaitsesüstimise viisi ja ka võimalik ja loomulikult me peame see vahetevahel selle puhul erandi tegema . me peame andma teist toodet ka üle kuuekümne viie aasta aastasele , aga need on üpris haruldased juhtumid näiteks sellisel puhul , kui on tulnud tõsine allergia esimese koguse puhul . muidu siis kolmas erirühm on need kuueteistkümne kuni seitsmeteistkümne aastased , nende puhul võidakse kasuta , kasutada ainult Pfizer komminaati vaktsiini , see on ainuke , kes on on saanud müügiloa alates kuueteistkümnendast eluaastast , neid vaktsineeritakse ainult sellega ja midagi muud neile ei anta . siin on minu sissejuhatus , aitäh , aitäh Emmale ja lähme edasi . Hanna juurde , Hanna , ole hea . aitäh ja head õhtut kõikidele , kes siseruumides on ja seda kuulavad , meelsam , meelsamini oleksime kõik päiksepaistes vaatamas kevadet , aga varsti me sinna saame . ma olen siia kokku kogunenud neid küsimusi , mida te olete meile saatnud ja neid tuli kõige rohkem arvatavasti , aga võtame ka neid ettevalmistatud küsimusi . küsimus on , kas ma võin koroona saada , kuigi ma olen vaktsiini saanud ? jah , see on võimalik , aga haigus on üldiselt sellisel juhul leebem või üldse ilma sümptomiteta . me uurime neid läbilaskeinfektsioone , nakkushaiguste rekostri kristisse võime panna , infektsioon , infektsioon ja ähm, äh, nii me olemegi teinud , tuhat kakssada seitsekümmend kaheksa sellist äh, juhtumit , kahe koma kahe miljoni , miljoni vaktsiini järel , mis tähendab seda , et null koma null kuus antud vaktsiinikogustest , koguste puhul tuli see selline nii-öelda läbilaskeinfektsioon üheksakümnest esimese koguse järel ja siis üks kümnest teise koguse järel . Neist üli tuhat üle tuhandest , seitsekümmend kaheksa oli haiglaravil olevat inimest ja kümme intensiivsabris olevat inimest . ja kõik teised olid sellised , kes ei olnud haiglas . ja ma õigupoolest ei tea , mille pärast neil leiti seda , nende puhul leidis seda koroonapositiivset , kas nad olid altistunud või need läksid sümptomite järgi . aga see annab meile selle ettekujutuse selle suurusega kohta kui palju selliseid läbilaskeinfektsioone kõige vähem on ? tõenäoliselt neid on rohkem , aga vastus küsijale on see , et tõepoolest võib jääda koroonasse või saada SARSi ja mitte mingisugune vaktsiin ei ole , tõuseb see sa poolelt saja protsendile , siis küsiti seda , mismoodi kaitsen teisi , võttes koroonavaktsiini . ja sellega on seotud küsimus , mis tähendab karjakaitse , meie vastus on selline , et kaitsed teisi sellega , et ise ei haigeks ega anna seda edasi ja nakkusekitt ei sünni seda , vaid kergesti kui nendel , kelle , kellel kaitset ei ole . karjakaitse , kasutatakse mitmesuguseid nimetusi , on karjakaitse , rahvakaitse , kaudne kaitse ja meil on mitme , mitte meid teisigi tõbeda põhjustajad kui koroona . kus karjakaitset nähta on hea näide on gripp , teise astme gripp , me proovime lähedasi vaktsineerida selle jaoks , et nõrgad ja altiks langevad inimesed ei suuda ennast korralikult kaitsta . leetrid on sellised , kus tihtipeale räägitakse karjakaitsest ja selle murdumisest . Pneumokoki puhul on siis , kui väikseid lapsi , väikeseid lapsi on kaitsesüstitud . kuidas see kaitseb vanemaid ja see on peaaegu koguna , kogunisti hävitatud Soomes . samamoodi hemofiilia B taod , need on näited selle kohta , kuivõrd vaktsiini katvus takistab , nagu see kett ja vaatame praktiliselt , kuidas see toimub . siin on leedrid näitena , selle R null näite ehk põhiline uuendumisarv . see tähendab seda , et üks , kes on infektsiooni saanud , võib nakatada viisteist kuni kakskümmend algist inimest . kui te näete , et vaktsiini katvus on , on null nagu vasakul , üleval kui see infektsioon kogukonda tuleb , see toimib seal nagu plahvatus . kui vaktsiini katvus on kakskümmend viis see on endiselt üpris tugev , see levimine , kui see on viiskümmend , ka siis see on mõõdukalt kiire . siis , kui juba , kui me läheme seitsmekümne viiele , siis te näete , et nakkuseketid aeglustuvad ja kui saavutatakse see üheksakümmend , nii see , neid nakkusekette on üpris vähe ja siis , kui ollakse selles üheksakümne viies , seda peetakse selle karjakaitse piirina no, vaktsiini katvus leetrite koha pealt peaks olema üheksakümmend viis . kui te näete , et infektsioon tuleb sellisesse kogukonda , kus , mis on hästi vaktsineeritud , see ei saa seal kanda kinnitada . seesama käib koroona kohta R null , näid vaheldub , see ei ole üldse nii suur kui leetrite puhul , aga põhimõte on sama ja sellepärast me proovime , andes võimalikult paljudele , Äh, vaktsiini äh, saavutades hea katvus äh, äh, kontrollima või äh selleni , et kontrollitakse või juba katkestatakse neid nakkuse kette . proovime saavutada seitsekümmend protsenti või juba rohkem . see sõltub sellest , missugused muundused kevadel on meil jõus kui , kui selle seitsmekümne protsendi jõudume . ja siis oli selline küsimus , et kas vaktsiini saanud isik võib levitada koroonaviirust teistele ja nii seda , tõepoolest on , eriti selle järel , kui ta on ühe koguse kätte saanud . see kaitseefekt ei ole veel nii kõrge , kui see on teise koguse järel . loomulikult ka ühe koguse järel nähakse seda , et viirusekoguseid eritatakse vähem ja lühema aja jooksul , aga sellist steriiliimmuniteeti ühe koguse järel ei saavutata teise koguse järel ollakse palju lähemal seda . selle koha peal ma laenan Villeranna suurepärast karikatuuri , kus ta tuletab meelde , et steriilne immuniteet , seda lähemal ajal veel ei saavutata . ja sellepärast me peame meie ettevaatusabinõudes kinni hoidma . Kui, mis juhtub , kui mingil põhjustel äh, tõhustav äh, vaktsiin jääb saamata , kas üks äh, ? Äh, vaktsiin kaitseb äh, piisavalt äh, . siin ma juba vastasin , et teist kogust on vaja äh, . suurima osa äh, koroonavaktsiinide puhul ähm, . Janssen ehk äh, Johnson and Johnson äh, adenoviirus äh, vektori äh, kaitseaine on selline , et selle puhul mõeldakse , et üks on piisav , aga suurema osa äh, vaktsiinide puhul äh, on see kaks kogust , mida vajatakse , vajatakse ühe koguse järel on kaitset äh, teatud ajaks ja see kaitseb haiguste raskete vormide jaoks . aga sellised sümpt- , ilma sümptomiteta infektsioonid on võimalik ja siis suudetakse seda ka levitada enda ümber . tõhususe ja kaitse kindlustamiseks on tarvis seda teist kogust kuidas siis äh, kaitseainete õhusus äh, , kuidas see on äh, toote ja tõve tõsisuse äh, ja kogustaja maa äh, järgi äh, ja siin on kokkuvõte WHO hooleid . vasakul paneelis on sümptomitega tõbi , on PRC positiivne , on selge koroona sümptomeid äh, , palaviku hingamisraskuseid ja te näete esimese ja teise koguse järel , mis selle vaktsiini tõhusus on . see vasakul pool on seda näha . see läheb nullist vertikaalsest nullist sajani ja näete siin erinevuse , esimese koguse järel . tõhusus on mõõdukalt hea , teise koguse järel see selgelt paraneb . see räägib nendest uuringutest , mida eri vaktsiinivalmistajate puhul meil on tulnud teada kui te näete tõsist , see tõve puhul , te näete , et esimese koguse järel mõõdukalt saadakse kaitset , raske tõve puhul . ja , aga teise koguse puhul see veel kasvab ja kaitse kasvab nende puhul toodete puhul on erinevuse , mis mõjutab , siis mõjutab samuti seda , mis see tõhusus eri vaktsiinide puhul on . siis küsiti seda , et kas , kui on koroona läbi põdenud , kas tasub vaktsiini võtta ? me teame , et koroona läbipõlemine annab kaitset , mis kestab vähemalt üheksast kuni kaheteistkümne kuuni ja mida raskem haige ollakse olnud , seda rohkem on kaitset . vastuained nõusevad seda kõrgemale , rakkusisene immuniteet on kõrgem ja DHL soovitabki seda et , et Covid tõve järel antakse kaitseaine kaks kogust . kui tuleb teha üle soovitus , võib-olla , et me anname ühe koguse . praegu anname kaks , aga sellega ei ole väga kiire , sellepärast et kui on läbi põdenud selle , siis teatud aja saab hakkama haiguse järgse kaitsega . kui inimene tahab otsekohe , kui ta haiguse järel toibub . Äh, siis äh, ei ole takistus äh, sellele , see ei ole ohtlik äh, . kohalikke sümptomeid äh, võib tulla natukene rohkem , palavikku äh, , lihastevalu äh, , kui sul on palju vastuained , mis reageerivad selle vaktsiiniga äh, . sellist asja võib äh, väikese ebameeldivusi ette tulla , aga äh, ohtlik see iseenesest ei ole äh, . kui ma võtan vaktsiini äh, , kas siis tuleb sellegipoolest piirangute järgi ? vastus on jah äh, . me anname meie eraldi juhtnööre selle kohta juba järgmine nädal , mis need , kes on , kellel on vaktsiin , neil tasub teha ja mida ei . praegusel hetkel , kui meil vanemad inimesed on kaitstud , nooremad inimesed on need , kellel on kõige rohkem infektsioone , kes annavad need kõige rohkem edasi teineteisele . sellises olukorras me endiselt soovime , et inimesed jaksaksid kanda maske , pidada vahet ja suhtuda koroonasse sellisel viisil , see on endiselt meie seas ja sellepärast kuigi vaktsineeritud on , piirangud tuleb järgida , aga täpsemaid juhtnööre selles suhtes , mida näiteks kaks vaktsineeritud inimest , nad võivad teha või nendega , kes , kellel ei ole kaitseained . selle kohta detailseid juhiseid on meil tulemas . kui lähedastest kardab kaitsesüstid teha , kuidas ma võiksin teda kannustada ? no meie seas on palju neid , kes nõelu kardavad , selle jaoks on mitmeid eri vahendeid olemas vestelda , võtta sõber kaasa süsti tegemise kohta käest kinni . kõige hullemal juhtumil anda rahustava tableti . kui olukord seda nõuab , aga ühtekokku , kui me mõtleme , mis kui palju soomlased tahavad kaitsesüstit teha ? see on hea suurus . kui palju nende hulgas on need , kes kaitsesüsti kardavad teha ? seda ma ei oska öelda , aga tahtmine kaitsesüstit teha , kui seda küsiti aprilli lõpus vanuserühmast sõltudes , kõige vanemad inimesed on kõige üleval ja mida rohkem allapoole tullakse ehk mida vanem inimene on , seda rohkem ta seda tahab ja mida noorem inimene on , siis seda rohkem see inimene mõtleb , kui palju seal kartust on . seda ei oska öelda , aga kaitsesüstimiste kartusest tasub ta rääkida siis , kui süsti tegemise kohta minnakse ja mis see kõige parem viis on see iseenesest , see kaitsesüsti tegemine on kiire , aga see kartus on see , mis sinna tuleb . missuguseid kogemusi on saadud , kui AstraZenecat on kaitsesüstitud ? kas kahjustusi on tulnud ? AstraZeneca , kui on saanud kaks kogust Astra , et me teame praegusel hetkel , et Suurbritannias tehtud mix and match äh, tüübilise uuringu põhjal äh, , kui on antud äh, seda äh, vaktsiini , nendest tuleb natukene rohkem üldiseid ähm, vaegnähtuseid , väsimust , palavikku , aga need lähevad üle paari päeva jooksul . Nende kogus on , kui palavik on tulnud nii kaheteistkümnele protsendile . et see on kakskümmend viis protsenti , kui on võetud see AstraZeneca ja siit on see meie MNRA , et tuleb valmis olla kohalikeks kahjulikeks mõjutest . missuguseid vahesid on nende toodete pool ? meil on Pfizer ja Moderna ka kasutusel Kureva loodetavasti tuleb suvel . Nende tõhusus nähakse üldiselt nii üheteistkümne ööpäeva jooksul , esimesest kogusest . ja haruldase vaegusena on näha tõsine allergiline reaktsioon , mis on üks sajast tuhandest siis adenoviirus vektorvaktsiin , nende kaitsevõime hakkab natukene aeglasemalt ja see püsib kõrgemal natukene kauem kui mRNA vaktsiinil . seal on nähtud haruldasi kahjustusi nagu verehüübimishäired , millest kasutatakse lühendit TTS ja need on , neid on tähele pannud ühel saja tuhande kohta ja see on just see põhjus , mille pärast me ei soovita seda vaktsiini nii noorematele kui kuuekümne viie aastaseid , vaid üle selle olevatele , kelle puhul selliseid reaktsioone on nähtud vähem ja siis ka koroonatõve omad kahjud ja selle poolt põhjustatud hüübimishäired on palju suuremad kui nooremad . on mitmesuguseid teisi erinevusi , erinevusi . külmaketides MRNA on palju nõudlikum külmaketis kui adenoviirus . kui palju nende kaitsevõime kestab , seda me veel ei tea . aeg seda näitab , uuringud selle kohta on käimas Soomeski jälgitakse registrite abil . siis oli küsimus selle kohta , kui peaks tulevikus arendama vaktsiine uute koroonavariantide vastu . see sõltus , kas sõltub kevadel kaks tuhat kakskümmend üks tootest , sõltub , kas see kaitseb uute variantide vastu või ei meil ei ole veel päris kindlat vastust selle kohta , sellepärast et need variandi vaktsiine , mida tehakse ehk suve lõpul , meil on vastus selle kohta . ja siis me võime öelda , mis on selle algu , alguse sarja ja selle lõpptulemuse tõhusus . tõenäoliselt me peame tegema nii , et jätkame me M.R.N.A vaktsiiniga , aga tõenäoliselt tulevikus jätke , jätkatakse nende arenemist , arenemist sellepärast , eriti siis , kui tulemus on sellised , nagu me ootame . siis me võime jätkata AstraZeneca ja nende teistega ja siis küsitakse , millal see Johnson ja Johnson , see Janssoni koroonavaktsiin võetakse kasutada Soomes , selles , selleks on tarvis ema müügiluba . ja ametkond rääkis reedel kahjulikest mõjudest selle tõttu . selles suhtes hüübimiskahjustused on olemas , aga mitte nii tõsised kui ja sagedased kui AstraZeneca puhul . Soomes kodus , töövahendite parkis , kus see hakkab olema , see kaitse seda veel ei tea , aga Sputniku kohta on küsitud , kas seda võidakse Soomes kasutusele võtta . ja me oleme tulnud sellisele otsusele , et Soomes kasutatakse ema poolt heaks kiidetud kaitseaineid , Sputnik on seal just jooksva hindamise juures . kui Sputnik saab emalt müügiloa , loomulikult me võime selle üle järele mõelda , aga praegusel hetkel see ei kuulu liikmesriikide ühtses portfooliosse , kas see tuleb sinna , seda ei tea , see tuleb sinna , seda on veel enneaegne öelda . kas Soome tahab seda , selle kohta teha kahepoolse lepingu ? sedagi on enneaegne öelda . Soomes ju sotsiaal ja tervishoiuministeerium juhib neid nõupidamisi . Nende , nemad on need , kes suudaksid sellele vastata . ja siis veel viimane küsimus selle kohta . kas koroonavaktsiinidest tuleb gripivaktsiini äh, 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 laadne korrapäraselt antav vaktsiin , see on üks stsenaarium , kui SARS koroona kaks tuleb edasi minema tugevat tõbe põhjustavana viirusena maailmas . just see , et see moodustab erilisi viiruseid . kui seda on võimalik murda kaitseaine abil , siis on võimalik , et iga teine aasta on on vaja tõhustavat aine , veel on enneaegne öelda , mis juhtuma hakkab , aga olen ma valmis selleks , et gripikaitsesüste ja koroonakaitsesüste võidakse samaaegselt anda , kui seda vaja on . siin on kõik , mida ma olin ette valmistanud ja Marko , võtame küsimusi , mida juurde on tulnud . jätkame tõepoolest nende täpsustavate küsimustega ja alustame sellise üldisema osaga küsimus koroonavaktsiini kohta ja nende testide kohta , kas tasub minna testi tegema , kui on saanud gripivaktsiini ja , ja siiski saab gripisümptomeid ja kas ise vaktsiin võib põhjustada posi positiivse koroonatesti tulemust ? vaktsiin ei põhjusta positiivset äh, koroona testi tulemust . PCR-is äh, , seal ei ole elavat viirust äh, , mis äh, annaks vastukajalisele vastuaine testis äh, , kui ähm, uuritakse , missugust ähm, äh, vaktsiini on saanud , kui on saanud äh, Hiina või sidofarmi äh, vaktsiini äh, vastuained ilmtingimata ei räägi selle kohta on tege- , on , kas on tegemist äh, kaitseainete poolt äh, antust äh, või äh, vastuainetest äh, . testiained äh, ei äh, aja segamini PCR-i äh, ja äh, saadud äh, aineid , kaitseaineid , kui on saanud ühekoguse , nagu varasemalt räägiti , võib täielikult sümptomitest ilma jääda , võib sümptomeid saada . ja kui on põhjust oletada , et tegemist on koroonaga ja siis testi tasub teha . lisasin siia selle , et et need vaktsiini reaktsioonid , mis tulevad vahetult vaktsiini järel , need on mitmeski suhtes sarnased isetõviga . Ise kui kohe vaktsiini järel tuleb selliseid tüübilisi vaktsiini sümptome , sümptomeid , ei tasu kohe testi minna , kui need jätkuvad üle rohkem kui kolm päeva . kui tuleb selliseid sümptomeid kui haju ja maitsm- , maitsmise , maitsmismeele kaotamist , siis tasub minna testides tegema , siis samuti . jätkame koroonavaktsiini sisaldavate ainetega . kui isik toitub eriliselt , ta on vegan , sööb halal toitu , kas siis võib teha testi , kõik ained , mis meil kasutusel on , on veegaansed , need on koššer , need on hallar , ei ole tarvis mõelda , mis nendest sobiks , kõik on sama head koroonavaktsiinide turvalisus , sest räägitakse loomulikult endiselt , nagu siin esimesi ajal avaldati seisukohta . väike täpsustav küsimus . mida näiteks teatakse MRNA pikaajalise kahjuliku mõju kohta ja kui veel ei teata , millal seda kavatsetakse uurida ? pikaajalised kahjulikud mõjud on haruldased suurim osa kaitseainete kahjulikest mõju , mõjutest tulevad esimese kuue nädala jooksul kaitseaine andmisest . võimalikult hiljem tulevad kahjulikud mõjud , neid loomulikult ei järgi , ei järgitakse . Soomes on registri põhinev järgimissüsteem . me võime järgi vaadata mitmesugustest eriregistrites üheskoos või , või neid registreid ühendades . kas on mingisuguseid tõbesid , mida on kaitsesüsti saanute puhul rohkem kui nende puhul , kes ei ole seda saanud , aga pika aja jooksul tulevad tõsised kahjustused on väga haruldased . siis küsimus koroona vaktsiini ja rasedusega seotud . kas rasedane olles on turvaline võtta koroona vaktsiini ja kui seda mitte võtta , kas see , et seda ei ole võib-olla kahju kahjulikku , me teame , et teise kolmandiku puhul ja kolmanda kolmandiku puhul , kui võrrelda rasedat naist , mitte raseda naisena . siin on mingil määral riski juurde tulnud tõsise koroona tõve suhtes ja samas ka risk sündimata lapsele . ja samas on avaldatud ka seisukohta , et kui rasedal naisel on meditsiinil põhjuseid mingisugune rasedusele lisaks mingisugune ohtlik tegur . temaga või- , võidakse rääkida seda , et kas oleks mõistlik , et ta võtaks koroonakaitsesüsti ja mõelda selle üle järele , mismoodi sellises olukorras võidakse kaitsesüsti anda . Nendes tõhestatud uuringutes , mis põhinevad müügiloale , seal rasedana olevaid ei võetud uuritavate hulka . see , kõik see teave , mis põhineb rasedata , rasedana olevate kaitsesüsti andmise turvalisustes , see järgiva uuringu põhjal tuleb jätkuvalt juurde . USA ja Suurbritannia on selles suhtes väga oluline , olulises , olulisel positsioonil , seal on kõige rohkem rasedaid vaktsineeritud . nii AstraZenecaga kui MNR-A . see , mida me teame , et kui rasedus on lõppenud , kas sünnitusega või loote menetlusega , seal ei ole midagi erakorralist esile tulnud mingisugust turvalisust signaali , mis räägis meile sellest , et see , mis on juhtunud , oleks põhjustatud kaitsesüstimiselt , et kui palju elavana sünnib ja tervena ja enneaegseid sünnitusi ja väikese kaaluga , need on täiesti samasugused olud nii kaitsesüsti võtnutel kui nendel , kes ei ole võtnud . aga siis , kui alles planeeritakse rasedus , kas siis võib võtta ? kaitsesüsti ja kas siis on seal mingisuguseid soovitusi kaitseaja suhtes ? selles suhtes oleme sellisel seisukohal , et kui on soov last saada ja kui on mitmesugused ravid , neid ei ole tarvis peatada kaitsesüsti võtmise ajal . loomade uuring . Ka katsete põhjal ja rakukatsete põhjal . kaitsesüstiga ei ole seotud midagi , mis viitaks loote ebamoodustumisega . ja sellepärast rasedus on turvaline ka kaitsesüsti tegemise hetkel ja sellepärast meie soovitus on see , et ei ole tarvis pidada mingisugust ettevaatuse aega . kui see kaitsesüstimise võtmise turvalisus veelgi sellest räägitakse , see paneb mõtlema . mida , millist teavet sa soovitaksid teha , teha , lehekülgede lisaks ? no meie sõsar ametkondadele on palju infot Suurbritannia Public Health Englandil ja siis loomulikult meditsiinialane kirjandus . rohkem kui nädal tagasi tuli Ameerika . Ameerika arstide liidu ülevaade rasedana olevate naiste koroonariskidest ja siis New England Journal poolteist nädalat tagasi rasedatele vaktsiini andmise turvalisust . et on palju selliseid meditsiinilisi lehekülgi , me , mille poole tasub pöörduda . see nõuab muidugi seda , et inglise keelt osatakse , aga ka meie leheküljel me proovime tähtsamaid asju esile tuua ja meie leheküljelt peaks lühidalt soome ja rootsi keeles need asjad leida olema . Lähme siis kaitsesüstimiste edasiliikumise ja kaitsesüsti andmistega seotud küsimusele . alustame kaitsesüstimise suunamisega . selle kohta tuli riigi nõukogust juhtnöörid , et maikuu ajaks tuleb suunamine kasutamisele ja nädala lõpus vaadatakse , et kas on mingisugust piirkonda Soomes , kus koroona oleks üle teatud piiri ilmnenud ja kaitsesüstid suunatakse sellesse piirkonda ja siis on täpsed plaanid selle kohta , mida tehakse , kui neid piirkondi on rohkem . see puudutab õigupoolest Moderna vaktsiini , AstraZenecat iseenesest ka , aga kuna meil AstraZeneca jaoks ei ole sellisest vajadust , siis me suuname neid Moderna koguseid , mis jäävad üli , kui on kõigepealt vaadatud , kui palju neid üle jääb . see on nüüd ühe korra tehtud , üks piirkond Soomes , Päiat-Hämme , kus ilmnemine oli rohkem üle piir näidu ja sellel nädalal on sinna suunatud rohkem kaitsesüste kui mujale . aitäh ja jätame , jätkame selle kaitsesüsti vahega Päi . Te mainisite esit- , esituses , et sellest ei ole midagi , et süsti talmimise väli või läheb üle kaheteistkümne nädala , aga kas see võib olla lühem , et kui kaitsesüsti on enem on pakkuda . no mida me tea- , teame immunoloogiliste põhimõtete põhjal on see , et väga lühikest vahet ei tasu pidada . see puudutab nii MRNA kui adenoviirus vekt- , vektor . Uh um yeah. vaktsiin on teada , et müügiluba on antud kolmest kuni nelja nädalani , aga see on põhjustatud sellest , et pandeemia alguses tootjale ei olnud võimalik järele proovida mitmesugused vahed siit . aga mida me teame vastuaine analüüside põhjal ja mismoodi nad pöördusid vaktsiini tõhususeks . teame , et pikem vahe on parem . loomulikult siin on see küsimus , et kui me oleme väga raske kes epideemia olukorras , kus viirust on palju liikvel , kui need on veel muundunud ja kaitseainet ei anna nendele head kaitset , siis loomulikult olukord on teine , aga põhimõtteliselt on parem , et see on kaugemal seal kolmest nädalast , kui lähem , lähemal . hästi mida me siit teame lastele kaitsesüsti andmisel , nüüd me teame , et vaid üle kuueteistkümneaastaste kaitsesüsti andmisest on müügiluba nende kaitseainetega , kas meil on arusaamist selle kohta ? mis suhtes , mismoodi laste suhtes minnakse edasi ? õigupoolest arusaamine on selline , BioNTech-Fizeri kaitseaine on saanud Ameerika meditsiiniametnikelt , FTA-lt äh, eile müügilõa äh, ja äh, kui äh, alates kella kuuest homme te võite vaadata , mismoodi kaitseaineid kaheteistkümne viieteist aastastele tuleks anda . Euroopa meditsiiniametnikud teevad otsuseid juunikuus . millal , täpselt me ei tea . Soomes meil on laste vaktsineerimine alamtöörühm , kes siis vaatab meie puhul , mis on lapse tõve . TagSoomes ja vanemate tahtmine lastele kaitsesüste anda . me teame seda , et kaheteistkümne kuni viieteist aastaste MRNA kaitseainele , nende vastu ained on veel paremad kui noorte täiskasvanud . me oleme saanud ka küsimuse mitte kodanike vaktsineerimise kohta , mis on praktika , kas Soomes püsivalt Soomes tööl või õppimas olev , olevad välismaa kodanikud võivad saada kaitsesüsti . Nad võivad saada , see on meie kõigi edukohane , et võimalikult palju nendest inimestest , kes siin meiega on . Nad saavad kaitsesüsti ja ka e EL-i piirkonnas on sellest kokku lepitud . see ei puuduta juhuslikku taristi , mida nüüd veel hirm , keda nüüd veel hirmsasti ei ole . aga kui on nii-öelda püsivalt siin Soomes võib saada kaitsesüsti sellest vallast , kus elatakse , aitäh . no siis veel väike täpsustus AstraZeneca vaktsiini kohta . meil on palju inimesi , kes sooviksid saada selle kaitseaine kiiremini , kui nende kaitsesüstimise kord oleks . kas on võimalik saada AstraZeneca kaitsesüsti , kui on noorem kui kuuekümne kuuekümne viie aastane , kus tahab . Need on just need asjad , mis , millest sellel nädalal peaksime rääkima . siin on küsimus , kas ka juriidiliste seikadest , et meil on rahvuslik soovitus , et kui on rohke , kui on noorem kui kuuekümne viie aastane . kas küsimusel on inimene , kes tahab , tahab seda ise ja on kindlustatud , et me peame välja selgitama neid asju selle jaoks , et me võiksime usaldusväärseid juhtnööre anda , et ei tuleks mingeid üllatusi . ehk just sellepärast meil on need juhtnöörid , mis on varem läbi käidud , et ei või kuuekümne viie aastased nooremad , seda ei saa valida . aga ma rõhutan seda , et see on praeguse hetke informatsioon . ja võib-olla , et ka need asjad muutuvad hästi sellest kaitsetõhususest räägiti Hanna esituses , aga kas sa täpsustad veel , Hanna , mismoodi see vaktsiini kaitsetõhusus on määritletud , kui kaitseväene tõhusus on kasvõi üheksakümmend protsenti , mida see tähendab ? oleks pidanud võtma see algurütmi kaasa kui see tõhusus arvestatakse , siis on üks miinus riskisue ja see tähendab seda , et kui palju seda tõbe ilmneb nendel , kes ei , kes on vaktsineeritud ja seda võrratakse , võrreldakse nendega , kes vaktsiini ei ole saanud , siis saadakse see näit- , see tähendab seda , et üks miinus riski suhe on see , et ja järgmine kord me võime selle siia välja joonistada . see on ehk üpris raske asi tavalise inimese jaoks aru saada , aga selgitus oli hea siis veel äh, erinevates suundades hei- äh, , heidame neid asju äh, . kui äh, käiks nii , et äh, saaks teada äh, tõenäoliselt äh, koroona äh, nakatusest esimese äh, koguse järel , kas siis tuleb võtta veel teine kogus . meie praeguse juhtnöö järgi antakse veel see teine kogus , aga kui Hanna , kuna Hannagi varem niimoodi ütles , kui nagu Hanna varem niimoodi ütles , võib-olla , et mingil hetkel . Uh, loobutakse sellest , kui meil on piisavalt infot um, selle kohta , kui on selline kombinatsioon , et on tõbi ja kaitse uh, . aga siin on selle pool see , et uh, sellega ei ole kiire uh, . seda võib , seda vahet võib pikendada ja võtta selle teise koguse alles uh, kuu töö pärast uh, . hästi kuidas näeb siis välja ähm, vaktsiini tootmise tulevik , kas teil on mingid hinnangud selle kohta , kas äh, nendest tuleb puudus tulevikus või äh, kas see katab kõik vajadused ? no praegusel hetkel WHO VH... on teinud selle hinnangu , et maailmas kaheksa miljardit inimest oleks aasta kaks tuhat kakskümmend neli alguses vaktsineeritud ja see sõltub mitmesugustest asjadest . kui tootmise kapasiteeti saadakse juurde lisaks , kui viirus ei levi liiga palju . siin ollakse selliste põhiliste küsimuste juures , et kui hakati koroona vastu kaitsesüsti andme , kõik maad olid sellisel arvamusel , et globaalne tasavõrdsus on tähtis kõikidel maadel . peavad vaktsiini saama kõik maad , nagu me näeme Aafrikas , see ei ole isegi peale hakanud see on annetuste najal ja neljakümne kolmes maas on ainult üks kaitseaine kasutusel ja vaid mõni protsent on kaitsesüstitud . ja kui sellest tuleb nüüd selline , et iga aasta või teine aasta vajatakse tõhustavaid koguseid see , see tähendab seda , et meie vaktsiini tootmise kapatsiteeti tuleb lisada . palju räägitakse , räägitakse sellest , kas peaks litsendid , litsentsid vabastama . et IP õiguste lõdvendamine oleks tähtis . see on üks asi selle pildi juures , on tarvis ehitada tehaseid , kontrollida kvaliteeti ja püstitada külmkett . hästi , lähme üle viimase teema , koroona kaitsesüstimistunnistuse juurde , mis praegusel hetkel selle arengust teatakse . see on praegusel hetkel just käimas ja Soomes see teostatakse oma kanna teenuse ehk kanda FI kaudu siin tuleb kõige , kõigepealt selline rahvuslik tõend ja siis juulikuu ajal , ajal selline EU tasemel ühine koroonatõend . see tähendab siis seda , et kaitseaine on antud . selle EU tõendiga on seotud ka need variandid , et see võib olla tõend selle kohta , et on läbipõdenutav . see on tõend selle kohta , et on just tõesti käinud , see on seal kanda.fees või siis , kui on tarvis seda tõendit näidata , seda võib näidata omas telefonis . kuna see tuleb kasutusele maikuus , natukene veel läheb , kuni . Teie kõik , kes te olete vaktsineeritud , seda ei ole kohe seal näha , rahulikult oodake . see tuleb seal nähtavale . loomulikult on natukene ebaselge , kuidas seda kasutama hakatakse . sellepärast , et sellele rahvuslikule tõendile ei ole sellist kindlaks määratud kasutamist viisi ja seda ju tasemel olevat on reisimise korral eesmärgiks kasutada , aga iga maa võib ise kasutada , missugused kriteeriumid neil on maale tulekuks , jaoks . lisateod sellega , selle kohta saame suve jooksul . ja rahulikult tuleb oodata seda oma tõendit , et ei ole tarvis kohe seda välja prindida , aga tehniline areng siiski toimub , jah kas teil praegusel hetkel tuleb meelde midagi sellist , mida te ta tahaksite kuuljatele teatavaks teha ? õigupoolest mitte midagi muud kui jõudu ja jõudu , see ei ole veel möödas , kuigi oleks saadud üks või kakski vaktsiinikogust , veel peab jaksu olema see oli lõpuks hea kokkuvõte . enne kui lõpetame , tuletan veel seda meelde , et meie koroonavaktsiinisari jätkub . järgmine on tulemas kahekümne seitsmendal mail , see on ka neljapäev ja aeg on seesama , seitseteist kolmkümmend . aitäh kõikidele vaatajatele . ja toredat suvise õhtu jätku .